Ua ntej koj xav yuav hom TikTok mas koj mus tom kuv lub video. Nyob zoo leej twg nyiam cov plaub hau ces caw no ces nej los tag. Ib yam uas koj xav yuav lub plaub hau no na, ua plaub hau no na, cov phooj ywg, ces koj nyem rau lub toj daj daj tias máy làm tóc mini nws yuav tshwm li no na. Nws tshwm li no ces koj nyem rau tias mua ngay. Mua ngay li no ces lawv kom koj sau chaw nyob, chaw nyob ces yog qhov no na, qhov no na. Koj txog ko koj nyem rau qhov tias thêm địa chỉ no ces koj sau koj lub npe, koj tus xov tooj, koj lub khu vực koj nyob, thành phố dab tsi koj xaiv, qhov no koj tsis tas sau no koj xaiv xwb. No kuj yog uas xaiv thiab. Qhov huyện kuj xaiv thiab, qhov nhập chi tiết khác no ces không bắt buộc lawm, koj ces koj sau lub zos no qhov no na. Ces koj ua rau qhov tias đặt làm mặc định no na. Ces koj ua lưu lub no ces tau no, kuv muaj ces kuv tsis lưu, kuv tsis lưu kuv muaj na, lub no yog kuv lub os, lub no yog kuv lub lawm. Ces koj nyem rau qhov chiết khấu từ TikTok Shop no na, ces koj nyem qhov no koj thiaj tau, yog muaj qhov mã giảm giá los koj thiaj tau giảm na. Koj nyem rau qhov tias thanh toán khi nhận hàng, koj tias lawv tiếp tục no. Kuv li ces yog tag 63 txheeb na. Nyiaj ship ces yog tag 13 txheeb 500 me hov no na. Thaum tau no ces koj nyem tias đặt hàng li no ces lawv yuav uas gửi ib tug mã los rau koj. Lawv hu na, ces no lawv hu tuaj rau koj na. Lawv hu tuaj rau koj ces koj sau tag nrho tus xov tooj ntawd rau hauv no ces thaum ntawd koj đặt hàng tau xwb mas. Tes cas ntev lawv tsis hu, bình thường lawv hu tuaj ces koj teb xov tooj uas koj sau koj cov xov ntawm no li no ces tau lawm xwb. Thaum koj sau tag koj qhov mã ntawd ces koj nhận đồng ý xác nhận ces koj đặt hàng tau na.